Ngiring masatua, ngiring masatua, ngiring masatua, masatua basa Bali. Yé, cerik-cerik mémé jang makejang, nu masih mapalihan HP. Mai, mai, paekan mémé dini. Dingehang mémé masatua. Sané mangkin, mémé lakar masatua, sané mamurda I Lubdaka. Cerik-cerik mémé jang makejang, sadurung mémé masatua, ngiring rastiti ring Ida Sang Hyang Widi, majalaran antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Ada katuturan satua I Lubdaka. Kacerita daweg dumun wénten juru boros sané mawasta I Lubdaka. Geginanyané tuah maboros ka alasé. Morosin kidang, bojog miwah irengan. Cerik-cerik mémé jang makejang, uning nika irengan? Inggih, irengan punika bojog sané mawarna selem. Nah, sedek dina anu, I Lubdaka matuturan ngajak pianak kurenané. Ditu ia I Lubdaka mabesen tekén kurenané. "Eh, mémé, buin mani i déwék lakar luas ka alasé. Ingetang pesan gaénan awaké bekel. Tipat akélan i genepang isin gohnyané. Yén awaké kapeteng di alasé," masaut lantas kurenané I Lubdaka. "Nah, beli, titiang lakar nyagayang ngajak pianak-pianaké." Kaceritané mangkin, nuju rahina Panglong, ping 14, tilem kapitu, semengan pesan ia I Lubdaka luas ka alasé. Tan kacerita di jalan, neked ia I Lubdaka ring alasé. Irika lantas ia I Lubdaka ngambil piranti, anggénina maboros tur masusupan ka alasé. Nanging kanti koné katengai, abesik tusing ia molihang buron. Sampunang ja buron ageng, kadi rasa lelasan nénten wénten ring alasé. Nglantur lantas ia I Lubdaka masusupan ka alasé sané sripit. Dirika kacingakin wénten telaga, toyané ening pesan, madaging tunjung mancawarna. Irika laut ia I Lubdaka makasanja. Tusing masih ada buron. Sawiréh guminé suba peteng, ditu lantas I Lubdaka ngrenggeng buka kéné. "Yé, suba peteng guminé. Yén jani déwék lakar malipetan mulih, sinah lakar kapeteng di jalané. Paling melahéné jani, i dini i déwék lakar nginep." Irika lantas ia I Lubdaka nginep ring carang taru bila sané ageng. Sané magenah dirika ring sisin telagané. Nyaluk wengi, I Lubdaka arep matu ajerih manahipun, yéning nyeriatang akidik, sinah lakar runtuh nengkayak. Irika lantas ia I Lubdaka ngéka daya. Mikpikin daun bilané tur kasintungan ka tengah telagané. Irika ja marawat-rawat ia I Kidang sané kena tumbak dibi. I Kidang maplisahan di tanahé tur ngelur naenang sakitné kena tumbak. Tur masawat-sawat pacruet panak bojogé. Ngelingin méméné sané kena tumbak dibi. Kéné koné munyin bojogé. Mémé, mémé, duh kaliné icang mémé. Nah, ngancan sué, ngancan ngakéhan parisolah I Lubdakané, marawat-rawat, kala maboros ring alasé. Ngardi yung sengsarané I Buron. Kacerita, I Lubdaka ngrengeng buka kéné. Béh, sujatiné jelé pesan solah i déwék. I déwék langana mancutin pramanan ya I Buron. Uli jani i déwék lakar wuusang maburon. Maboros. Nah, kaceritané mangkin, antuk daun bila sané kapipik tur kasintungan ring telagané, mabejug daun bilané marupa lingga. Lingga inggih punika linggih Ida Sang Hyang Siwa. Tan karasa suba semengan guminé. I Lubdaka gegésonan tedun tur budal nénten makta punapa-punapi. Kacerita kurenan I Lubdaka jumahné sampun ngapé-ngapé I Lubdaka. Kéné koné munyin kurenané I Lubdaka. Beli, beli Lubdaka. Nak dija beli uli ibi sanja beli. Adi kanti tengai beli tusing teka. Nah, dirika raris kurenan lan pianak I Lubdakané nunas ica ring sesuunan rika. Ratu, Ratu Betara, sané malingga-malinggih riki. Suryaning, suryaning panjak Iratu, kurenan titiang I Lubdaka. Mangda rahayu rahajeng mawali ka pondok titiangé riki. Nah, durung koné puput, kurenan lan pianak I Lubdakané nunas ica, dapetangna I Lubdaka suba ada ring pakarang umahné. Irika lantas kajagjagin baan kurenan lan pianakné. Ditu kurenan I Lubdakané matakon. Beli, beli Lubdaka, anak dija beli uli ibi sanja beli. Adi mara tengai beli mulih. Apaké beli nepukin baya di alasé beli? Irika raris ya I Lubdaka nyawis. Adi, adi kurenang beli. Beli ibi abesik tusing maan buron. Jengah keneh beli, kema beli ka alasé ané sripit. Dirika beli makasanja, nanging tusing masih beli maan buron. Sawiréh suba peteng, rika beli nginep ring carang taru bilané. Irika beli magadang makasanja sambilang ngenehang padéwék beliné. Sujatiné jelé pesan solah beliné, langana mancutin pramanan ya I Buron. Uli jani beli lakar uusang maboros. Inggih, ngawit punika I Lubdaka uusang maboros tur matanduran ka tegalé. Gelisang curta, I Lubdaka lingsir tur sungkan trat pisan ya I Lubdaka séda. Raris kurenan lan pianak I Lubdakané ngupakarayang layoné I Lubdaka ngaben nglantur nyekah. Disampuné puput polah palih I Lubdakané, malesat atmané I Lubdaka ka niskala. Nanging ring niskala atman I Lubdakané bengong, nénten madué genah sané lakar tuju. Irika rauh para cakrabala. "Hoi, hoi, ada atmané." Raris lantas atmané I Lubdaka kaoros tur kaaturin ring ajeng Ida Sang Hyang Suratma. Ida inggih punika Sang Hyang sané nyuratin solah atma. Irika Sang Hyang Suratma mataken, "Eh, cai atma, nyén sujatiné cai? Apa geginan cainé ring marcapada? Lautang matur tekén manira." Irika lantas ya I Lubdaka matur sambilina ngejer. "Ratu, Ratu Sang Hyang Suratma, titiang lubdaka, geginan titiang wantah maboros. Raris punika, Sang Hyang Suratma nyawis. Eh, lubdaka, sujatine jelé pesan solah caine, nglaksanayang solah mamati-matian sane madan himsa karma. Nah, kema jani sandang, dosan caine kakawahe 100 tiban. Irika raris para cakrabala ngoros atmane I Lubdaka ka Gua Candra Muka. Nanging tanpa sangka ring teleng margi sanga, rauh para surapsara melanin atmane I Lubdaka. Raris para cakrabala mataken buka kene. Eh, para surapsara, ngudiang I Dewa melanin atmane I Lubdaka sane setata malaksana corah ring jagate? Para surapsara nyaris nyawis. Eh, Ida, Ida para cakrabala, apang I Dewa tastas, titiang kandikayang olih Ida Sang Hyang Siwa, mendakin atmane I Lubdaka. Raris atmane I Lubdaka kagayot olih para surapsara tur kagenahang ring joli emas. Irika para surapsara raris ka Siwa Loka. Atman I Lubdaka kaaturang majeng ring Ida Sang Hyang Siwa. Ida Sang Hyang Yama mireng indike punika. Raris Ida Sang Hyang Yama ka Siwa Loka. Disampune ring ajeng Ida Sang Hyang Siwa, raris Ida Sang Hyang Yama matur, "Sugra Ratu Sang Hyang Siwa, Ratu sane ngardi-ngardi jagate puniki. Anak ane malaksana becik polih genah sane becik. Nanging anak ane malaksana corah polih genah sane kaon. Dados I Lubdaka icen I Ratu genah sane becik, sawireh ring sekala solahne kaon pisan. Yen puniki pamargin I Ratu, sawireh rog jagate sami." Mirengan punika, Ida Sang Hyang Siwa raris nyawis, "Uduh I Dewa Sang Hyang Yama, sampunang I Dewa salit arsa iwang panampen. Saja ya I Lubdaka laksana corah. Nanging nuju rahina Pangelong ping 14, ia suba ngelar brata." Ida Sang Hyang Yama raris nyawis, "Ratu Ida Sang Hyang Siwa, titiang pedas uning daweg punika I Lubdaka tuah ngelarang magadang kapeteng, kasemeng." Irika Ida Sang Hyang Siwa raris matur, "Uduh I Dewa Sang Hyang Yama, apang I Dewa uning, ring rahina Pangelong ping 14, tilem kapitu, sedeng becike manira ngelarin brata. Rahina punika kaucap rahina Siwa Latri. Rahina Siwa Latri malih siki sane utama, majagra, upawasa nenten kena pangan kinum, lan mona brata." Mirengan indik punika, Ida Sang Hyang Yama raris ka Yamaloka. Nah, cerik-cerik meme jak makejang, amonto malu meme masatua, yen cutetan meme satuan memene, iraga manumadi di jagate niki, mangda setata nglaksanayang sane becik, mangda nemuang karahajuan, karahajengan, lan kasukertan urip. Do, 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 ada guak maling taluh. Satua bawak suba suud. Badung mangupura, kirang langkung titiang nunas sinampura. Om Santi, Santi, Santi.